Perdón que los interrumpa, pero jamás pensé encontrarte aquí. Pues no sé qué tiene de raro si esta es su casa. Pues eso debió pensar antes de tragarse todas esas pastillas y fregarte la vida. Mira, cállate, Yolanda. A mi mujer no vas a venir a decirle cosas aquí. Ay, ¿a poco ya te dio de comer? Mira, cállate, idiota. Déjala, la venenosa. Cállate. Saca todo tu veneno, asquerosa. Con mi abuela no te metas. Ya, te me calmas, Yolanda, te me calmas. Ya, Suéltame. porque si vas a seguir de broncuda, mejor llégale a la ¡Órale! Que se va a soy ¡No! yo. ¿A dónde va? Mira, tú. Jenny, ya, ¿a dónde? ¿Ves lo que hiciste, idiota? ¡No me pegues! ¿Ves lo que hiciste? Madre, toma la cara. Mija, pero pues si están bien preocupados, te están esperando para comer. Es que ya ni traigo hambre. Me vengo con un coraje, tía. Fui a ver al Trino como usted me dijo. Ay, otra vez empezaron a pelear. Él no. La loca de su hermana. Llegó y me armó un alboroto ahí. Pero pues si esa vieja siempre está estorbando y ahora quiso. Pues insultarme, ¿qué va a hacer? Ahí casi nos agarramos a trancazos. No, es que de verdad, ella ni su mamá me tragan. Y lo peor es que no lo ocultan. Bueno, ¿y pues qué hizo Trino? Pues ese me defendió. Ya ves, mija. Pues si yo siempre te lo he dicho. Pues a lo mejor son ellas las que lo ponen en tu contra. Bueno, es que ya se está dando cuenta. ¿Usted cree? Pues claro, mija, si para muestra un botón. A ver, ¿cuándo te había defendido de esas arpías? No, pues nunca. Acabé. Mañana le dices a la Celi que me traiga ya la comida. ¿Estás molesto porque le dije todas sus verdades a la gringa esa, verdad? Mira, esa gringa es mi vieja y te callas el hocico. Ah, ¿a poco ya volvieron? ¿Cuándo se muda? Pues no. Porque por tus estúpidos berrinches echaste todo a perder. Yo ya la tenía casi convencida, pero eres bien bruta. ¿A ti sí se te olvida definitivamente todo lo que esa mujer te ha hecho? Te trata como una basura. Te falta el respeto. Y aparte se acuesta con cuanto güey se le pasa por delante. Bueno, te callas el hocico. De mi vieja yo puedo decir lo que yo quiera porque es mi vieja. Pero tú te callas. Y es más, ¿sabes qué? Ya me hartaste. Agarra tus chivas y te me largas. A tu madre. ¡Órale! ¡Órale! ¡Vámonos! Come tranquila, mija. Pues yo ya le dije a Rosa que le fuiste a hacer un servicio al coche y luego me hiciste unos mandados a mí. Pues la neta siento bien feo mentirle a mi mamá, pero pues ¿cómo voy a llegar a decirle? Pues que siempre sí, ¿no? Hija, pero si Rosa te va a entender. Pues ella es mujer y madre igual que tú. Pues sí, tía, pero ¿cómo voy a llegar con mi papá a decirle? No, a mi papá, no, a mis hermanos. ¿Con qué cara los voy a ver, Pues con dignidad. Yo te aseguro que Pedro prefiere verte con Trino que con cualquier otro hombre. No, pero es que nunca ha cruzado por mi cabeza ponerme con otro hombre. No, mija, pero pues si te separas de Trino tarde o temprano va a pasar. Pues, ¿o a poco no una mujer siempre necesita compañía? No, tía. Yo no puedo hacer eso. Toda mi familia se va a sacar mucho de onda. Oye, espérate, ese geniecito, ¿qué te pasa? Ah, segurito te peleaste con el Trino, ¿no? No, peor que eso. Y todo por defender a la gringa esa. No, espérate, ¿cómo? ¿Jane estaba con Trino? Ah, no, ¿tú crees que la muy taruga lo va a dejar en paz? ¿Pero qué pasó? ¿Que volvieron o qué? No, pero falta esto. Y si la vieras, está tan alzada. Y de paso ahora Trino la defiende. No, pues no te creo, estás exagerando. No. Si vieras cómo me maltrató y me botó de su casa, delante de ella, y hasta la defendió. Ya, Yoli, quédate tranquila, ¿sí? Tranquilízate. Deja que mi mamá se entere, le va a dar un coraje. No, espérate, es que no, mi mamá no se puede enterar todavía de estas cosas. Mira, lo que vamos a hacer es, vamos a averiguar, y pues si regresan, yo misma hablo con ella, ¿sí? Ya quédate tranquila. Me dices que tú ya no me quieres, que el mundo y los placeres te importan más que yo. Por eso, desde hoy mismo te digo que sigas tu camino, que todo terminó. Si te escucha tu padre, te graba. ¿Quién es?
¿Qué hace aquí? ¿Por qué no pasó? ¿Cómo crees? No quería interrumpir este momento tan bonito. Me recordó cuando estabas así de chiquita. Yo te cantaba esa misma canción. Pues por eso se la canto. Aunque a mí no me sale tan bonita como usted. No le voy a decir nada a tu papá, hijita, pues estás cantando como un ángel. Ay, no sea mentirosa, mamá. ¿Es verdad? ¿Es verdad? Bueno, no le voy a decir. Va a ser nuestro secreto. Secretito. Mamá, Pásale. ¿usted por qué no fue cantante, ¿Qué? Hubiera sido bien famosa. ¿Por qué mi papá no le hizo un disco? No, hombre, tu papá es bien celoso, mijita. Aunque me conoció cantando, no, él no quiso que yo lo hiciera profesionalmente y pues ya luego con tanto hijo. ¿Sabe de qué me acuerdo? Que cuando yo estaba chiquilla usted lloraba mucho. ¿Por qué? ¿Tenían muchos problemas? ¡Ay! Salud por ellas, aunque mal paguen las mendigas. Y salud por una en especial, por la que saca lo mejor y lo peor de Trino Marín. Va por ti, chiquitita. Va por ti, Lady Rivera. ¡Ay! Ya decía yo, güey, que esa tu cara de felicidad tenía nombre y apellido. ¿Que acaso ya se reconciliaron o qué? A huevón, esa palomita ya voló en este cielo. No más falta que regrese al nido y ya se armó, papá. A mí se me hace una locura, güey. Si a ti te hace feliz, para eso estamos los amigos, ¿no? Ah, mira nada más. Hablando de tus viejas, güey. Ahí viene otra que traes cacheteando el pavimento. Manolito, esta ronda la pago yo. ¿Y a poco te vas ya o qué? Ah, me voy a echar un baile, pero otro lado. Tú sí eres descarado, güey. Te acabas de reconciliar y ya vas con Teresa. Güey, bájale, estamos celebrando, ¿no? Ahí está mi alma. Ay. Ay, hola. ¿Qué? A todos tengo, ¿eh? A mí no me gusta hablar de eso, mijita. Tú sabes que los problemas de papá y mamá pues, son de papá y mamá. Pues yo ya no soy una chamaca. Yo ya la puedo entender mucho mejor. Ya hasta tengo a mi niña. Como quiera, a mí no me gusta hablar de esas cosas, mijita, porque, no sé, se puede afectar el cariño, el respeto, esas cosas. Pues por mí no se va a tener por qué preocupar. Porque yo siempre voy a amar a mi papá, ¿ok? ¿A mí? Más. Mira, hijita, tú confórmate con saber que todos los matrimonios tienen problemas. Hasta ahorita los que tengo con tu papá, pues digamos que son bastante manejables. Lo he perdonado muchas veces. Ya perdí la cuenta. Siempre que me enojo con él, de verdad es que al principio me da mucho coraje. Pero luego pasan los días y se me va pasando. Pienso en todas las cosas buenas que tenemos, en ustedes. Y ya, digo, voy a seguir adelante, siempre sin mirar atrás. ¿Y eso lo hace por sacrificio? ¿O porque realmente lo quiere? Pero Rivera ha sido el único hombre en mi vida, hija. Si me faltara, yo no sabría qué hacer. Gracias, mamá. Loca de la cabeza. Aquí estoy. Vengo desde muy lejos.
el camino fue negro, pero al fin ya triunfé. Me arrastré, viví todos los cambios y aunque venía llorando, mis alas levanté. Mariposa de barrio, la que vive cantando, la oruga transformando su dolor en calor. Mariposa de barrio, que vuela del aplauso, porque fue donde encontró el verdadero amor, por allá en los escenarios. Tócame, soy como cualquier otra, me conquista una rosa, aún creo en el amor. Ahora estoy entre luces hermosas, mas cuando estaba sola, sé que Dios me cuidó. Mariposa de barrio, la que vive cantando, la oruga transformando su dolor en calor. Mariposa de barrio, que vuela del aplauso, porque fue donde encontró el verdadero amor. Vive en los escenarios. Mariposa de barrio, Ay, Jane. la oruga transformando su dolor en calor. Mariposa de barrio, que vuela del aplauso, porque fue donde encontró el verdadero amor. Vive en los escenarios, porque fue donde encontró el verdadero amor. Mariposa de barrio. Thank you, God. Aquí estoy. Vengo desde muy lejos. El camino fue negro,
pero al fin ya triunfé. Me arrastré, viví todos los caminos.